Zilithotha i-corner kick. Phakanyisiwe nale i-corner kick. Emnatheni Zuzu wasithathu. Usinoxolo Khweba wathi kudala ndiyifuna le nto. Wathi kudala ndiyifuna le into. Waqala uMzantsi Afrika wabhala ebhodini. Set-piece yokuqala kwisiqingatha sethu sesibini yabekwa Emnatheni. Ebafana Bafana wenyuka uSinoxolo Khweba. Begqiba utsho uma esithi kwimidlalo ye-PSL sefake amaqaku ade amathandathu. Namhlanje nakwefaka inqaku le Bafana Bafana i-corner kick esuswe kakuhle Mohau Nkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo. uDove uthe enyuka ngathi uSinoxolo uzabetha phezulu emoyeni Dove. Wathi zabetha phezulu emoyeni wafika kuqala zatshintsha izinto.